Loh, yie mingh mbatc mbiauz daaih, nzuonx taux biauv daaih, hiaangv nzengc, hiqv ziangx daaih zoux duqv mbiauz sen, mbiauz laapv loh, muoz-doic aac. Daaih zeix nyanc oc, kuv dingc aqv. Daaih yie mbuo i dauh ganh hnangv, kuv haic oc. Mv nangc gaux. Ih hnoi horpc nyei, maiv gaux wuom yaac faaux buangv mingh, mbatc dangh wuom nyei hapv aqv. Duqv ziex dauh, maaic nzunc duqv i dauh i dauh. Zoux ziex nzunc mv horpc aqv, sen laapv nor naaic, ziux mbiaatc jiex ndaangc yaac mv kuv, ndauv nzaaih yaac mv kuv, ndauv maiv gaux yaac mv kuv, mv hiuv duqv. Daaih horpc nzengc saah, daaih hnangv nor dorh jienv mingh baac juotv aqv. Juotv dapv jienv, nyanc liuz dapv dapv jienv. Mangc doic yie mbuo zorqv deix jiex deix ga'naaiv daaih mingh fungx biaux sen. Paaix paaix daaih, ih muonz naaiv duqv donx kuv lai oc. Naaiv gaax, maaih i dungz nqorngv kuv. Se mbuo nyanc lungh hmuangx hnaangx loh gaax. Lamh taux 8 โมง aqv. Yie mbuo naaiv deic-bung Meiv Guoqv naaiv janx tiuv mong nyei oc. Ih zanc naaiv amx hnoi janx aengx tiuv da'nqaang 1 โมง, yietc norm โมง nor. Aengx taux ih hnoi summer เดือน 9 mv bei, เดือน 10 mv bei, ninh mbuo aengx tiuv mingh ndaangc 1 โมง. Mv nzunc naaiv yie mbuo duqv bueix 1 โมง aanx, cingx daaih mingh zoux gong oc. Mv nzunc naaiv bueix duqv gaux dingc aqv. Gorngv mbuo bueix nziouv nor, cin mbai nzengc oc. Mv norqc duqv lungh njang oc. Cin mbai nzengc kouv daic oc. Ga'se kouv dingc aqv. Mienh gox mienh mv norqc duqv lungh njang. Bueix nzunc bueix nzunc jiez sin bungx yie mingh mangc mong buatc mv haih lungh mv njang kouv dingc aqv. Ceix mbuo nyanc lungh hmuangx oc, muoz-doic gorx-youz dauh dauh yiem haaix, laengz zingh meih mbuo tengx mangc. Laengz zingh camv jiex oc. Haiz gaax, jiex guoqv nyanc haiz kuv. Nyanc hnaangx, nyanc hnaangx oc. Yie mbuo bungx hnaangx yiem biauv nyanc, cingx daaih njien-youh hnangv nor, yie mbuo oix hnangv nor. Seix zaangc mbuo mienh naaiv mbuo mangc gaax, njien-youh jiex ndoqc yie mbuo deix mv maaih aqv. Nyanc biouv i mouh mangc gaax naaiv. Nyanc biouv i mouh. Yie janx mbuo heuc Wendy nor oc, mbuo muoz-doic Wendy nor oc. Ih hnoi gorngv mbuox mbuo yie mbuo naaiv hnyouv longx nyei, baac mbuo mv sienx yie mbuo, baac mbuo mv duqv daaih mangc yie mbuo oc, duqv daaih fatv deix mangc gaax hnangv nor, gengh hnyouv longx fai mv longx maah. Muoz-doic aac, wuov, mv dungx nqemh oc. Yie mbuo naaiv zoux gau guenx aqv. Bienh wuov YouTube mangc Janx, yie nyei computer yie naaiv oc, bungx mangc naaiv. Janx bun fienx gorngv gaengh. Lauh haic loh, duqv maaih yietc hlaax nyieqc duqv mingh mbatc mbiauz aqv. Muoz-doic aac, duqv mbatc mbiauz yie mbuo mingh mbatc mbiauz nzuonx daaih, zorqv norm dungz nqorngv wuonh, dungz nqorngv zing. Joix maah. Naaiv oc mbuov nyei. Ziex lorqc ndongx nyei lorqc, ninh ndutv nyei buonc nyei. Weic zuqc ninh mau maaih se nanv hlo deix mbuo. Oh my God. Maiv gen daaih. Maiv siau loh, muoz-doic. Seix gaax. Gorngv deix hluqv daic ganh nor se gaax maah. Dorngc sin mv jomc. Siau lorqc naaiv mbuo buatc nor kuh mangc diex loh. Zuqc bun mbuo mangc daaih jatv daaih hnangv deix naaiv. Daic. Sienx meih. Yie gorngv mbuox mbuo, dongh zing naaiv kuv haic nyei nor aeqv, yietv hnoi buoqc daaih hnangv yaac, nor ga'naaiv za'nguatv nyei oc. Aeqv, mv nanv caax, nanv caax, baac wuonh gau lopc zuiz mingh oc. Yie oix nyanc dongh zing aac, dongh norqc zing naaiv kuv zunv aac. Ninh gorngv haaix dauh maaih sieqv aeqv, bungx oix nyanc buo nzormc dongh zing nor, o, gorngv daaih hoic daic ninh mbuo oc. Mv duqv nyanc jiex haaix gorngv saah. Maaih dauh maaiz duqv dungx buo nzormc zing aac, mv baac janx maaic jiex nyei ga'naaiv naaic. Naaiv, maiv doic. Ai mbuo oc. Laengz zingh, laengz zingh maah oc. Yie fun-fun buatc hnangv nor nyau nyau nyei. Janx gorngv nzitv hluqv haeqv yie. Wuonh nzuonx oc, nzuonx. Wuonh nzuonx se mbuo nyanc hnaangx oc. Kuv diex. Maaih gorngv naaic ga'naaiv naaic, ih dangh meih seix haiz naaiv, ih dangh haiz seix hnangv wuov, meih hiuv ga'naaiv naaic. Njiec houc norngx nzengc mi'aqv. Gengh kuv nyei saah fai mv kuv laeh? Maiv haaix dauh, maiv haaix dauh mbuox mbuo kuv yaac maiv haaix dauh gorngv, kuv yaac maiv haaix dauh gorngv. Ga'naaiv torng njiec naaiv nzengc. Haiz fietv duqv aqv, fietv duqv. Mbiec ndui nyei ni, hiuv duqv nyanc hengx lorqc. Mv jaax duqv nyanc nyungc, mv hiuv duqv kuv fai kuv mbuo naaiv bieqc im maiv orqc. Fietv nzengc maah, duqv nyanc. Naaiv yie zoux wuov mbuo mienh nyei sen oc. Mienh nyei sen naaiv se zoux mienh nyei sen naaiv. Naaiv mienh nyei sen naaiv ninh benx maiv nangc ndorngh. Janx-Lauv nyei sen nor, ninh jouh daaih ndorngx ndorngh wuov oc, guoqv hnaangx, kuv dingc aqv. Nyungc naaiv mbatc biouv im maiv orqc nyungc aqv. Yie an jienv la'dorngv nyei oc. Maiv an zoqc zungv haiz ndaang. Mv ziemx mingh yuqc mv ndaang. Ziemx mv ngorc nyei, naaiv se haic. Kuv dingc aqv. Haiz jiex im. Longc mv im wuov, mv im wuov. Haaix nyungc mv im? Nyungc mv im nor. Nyungc jiex junh saah. Naaiv mbatc mv haiz im nyei. Naaiv jiex im mbatc mv haiz im aqv. Naaiv janx daaih bun yaac kuv daic la'mbuo. Mv im. Mv im aqv. Muonz doic ganh nzang haiz daaih. Haaix norm dorh ninh ndui ndui ni? Dorh. Torng ndui ndui ni. Camv daic aqv. Bun mbuo nyei gaax, naaiv bun mbuo. Dorh hnangv. Nor gaax, mv dungx nor mv hopv maac dangh. Kuv nyei. Mienh gox nyei lai naaiv, auv zouv daaih kuv haic oc. Yaac mv nzengc, ziex mv duqv guangc. Jiu yaac kuv dingc aqv. Kuv mangc, muoz-doic aac, mbuo nyanc hnaangx oc naaiv. Mbiaangx gunx hnaangx oc ga'naaiv. Kuv gau kuv mv heuc mbuo. Haiz im seix mangc gaax. Mv im aqv. Buonv gau mbopv taux ih hnyangx mv duqv nyanc mbopv laav, lueic mv zoux. Mv im nyei. Duqv zuqc jaa mbopv. Zorqv fun-ziu kuotv naaiv daaih liuz, meih aengx Zorqv daaih aengx guoqv maah. Kuv dingc aqv nor. Double. Haaix nyungc yaac kuv nzengc. Daaih buov yorc nyei. Haiz. Kuv dingc aqv, gengh kuv dingc aqv. Horpc nzengc lorqc naaiv jienv nyanc hnaangx. Ndorm saauv deix domh normh, zinh deix domh normh daaih kuv dingc. Kuv mangc dingc aqv. Mbuo buatc mbuo nyanc hnaangx aqv, ih muonz naaic. Buoz nyei nyuoic nyei nyuoic nor. Hnangv nyanc daaih kuv. Song ndoih. Song ndoih. Naaiv yie mbuo heuc buoz-citv nyaux nor. Maaih mienh heuc nyungc heuc korqv-huv nor. Mbiuz, mbiuz se domh nzoih heuc fih hnangv nyei. Kuv daaih. Nyanc nzeix ndoih. Mbuo deic-bung domh mienh liouh jienv nzeix ndoih nyanc kuv daaih. Kuv naaiv zuqc nzaaux daaih hmien naaiv. Haiz zouv biemc jienv mv dangc. Ih zanc haiz juangv aqv. Ih zanc gih nyei, daaih maiv mienh yiem juoqc ndiev, ga'youz mbatc. Maaih i dauh sieqv dorn nyei jiex. Jorm daic buatc wuov, mbatc zoi mbatc zoi. Youz buatc maiv doic dingc sie jiex. Aengx ndorngx duqv dien gauh. Hnangv nor haiz kuv nyei lorqc. Kuv saah. Ndorngx cuotv yaac mv kuv oc. Meih bieqc m'zing mun daic aqv. Mun daic, mun zaux dapc zuqc buoz mun daic. Hnoi yie mbuo mingh gaeqv ka'lauh deix ga'naaiv wuov, baqv mienh mun daic oc, ka'lauh deix njimv waac, mbuo ki hutv aqv. Mbuo ki hutv. Kuv dingc, kuv dingc. Oix bangc buoz, oix bangc yienv, oix bangc nyanc hnaangx, nyanc hnaangx, nyanc hnaangx. Dangh daaih hopv daaih buiv oc. Maaih ih zungv oix zorqv guangc haic aqv. Hnangv se mbuo zuqc hamburger kuv haic, laaix aqv. Zoux nyanc mangc gaax. Zorqv zoih nzengc ga'naaiv an jienv muangx nzuih hlo hlo nyei dapv. Mbuo mienh seix zaangc naaiv, gorngv zoux hnangv jien nyanc hnangv nouh, zoux hnangv nouh nyanc hnangv jien. Maaih haaix nyungc maaih mv buatc mbiouz aac. Zorqv mbiouz daaih. Mv buatc mbiouz, buatc citv nyaux hnangv. Mv buatc meih mbiouz, mv maaih mbiouz. Lunx nyei faix nyei, zoux lai zoux hnaangx daaih nyanc taux ih zanc aqv. Zoux lai zoux hnaangx nyei nyanc nyei liangv naaic nor, mv zuqc nzauh. Zoux mienh samv lai nor nzauh deix nyei, nzengc mv horpc mienh nyei hnyouv. Paaix haaix, longc haaix, longc haaix nyungc, longc haaix nyungc, yie paaix haaix nyungc. Mv deix yie paaix ziangx aqv. Im nyei oc. Yie mv haiz im, yie daaih nyanc duqv nzengc. Nyungc naaiv jiex. Yie gorngv, 6 mong, yie gorngv 7 mong aqv. Mangc, sungv wuov nanv mangc gaax. Zongx hingh benx wuov, yie hiaangx mbiauz zoux nzaapv ndaangc. Naaiv wuonh jienv maaih hliangv mbuo. Zoux biauv sen ndaangc. O, mangc mong. Mbuo lauh nyei. Baac yie an mbuonv wuov zoqc aqv. Kuv duqv mbuonv samv nor maiv. Hnangv zaang liuz, hnangv ziqv ndapv jienv guaax. Mbung bieqc nzengc kuv dingc aqv. Zoux mingh Janx-Laauv wuov nyanc hnaangx oc. Kuv dingc aqv, Janx-Laauv naaic ninh mbuo haih zoux ninh mbuo lai hnaangx naaic kuv gau. Yie sie daaih mienh mbuo zuqc zoux daaih nyanc haiz kuv. Mbuo nyei baac zoux daaih nor mienh nyanc baac daaih kuv nyei. Kuv nyei oc. Kuv dingc aqv. Longc buoz zoux, longc buoz nyanc. Janx-jueiv mbiaauc nyanc hetv jorm daaih haiz nyiemv aqv. Hnangv nor nyanc, haaix dauh daaih duqv taux naaiv nor duqv norm baav nyanc lorqc. Jiex liuz naaiv nor mv maaih lorqc. Nyanc jiex gaam nyei kuv nyei. Mv deix jiex im.